Malo soifua o le afioga nei o a'ufaga ia le pata umalo ia le pā so o mai ma'ufaga le afioga nei o a'ufaga ia le pata umaloa ia le pā so o mai lo ma'ufaga sa tino nei le tau ale ua matagofia mai le la fa'apai le tua le fa'ua toe fa'auau tatou faigamalaga le tonu alu loto e to'atele ao nai o tatou aiga ia me sale malu le tunu'u o lala fo'i ma papa'ao e tafu ia o lo'o fia va'aia i luga o nai o tatou aiga tatou fanua Salo le ia sesi o tatou o lalama ma baba ai mai fo'i ma te mai mo mai nei gata Samo Entertainment TV e le o ia ainga ia po le tau fi'aga fo'i lana nei ia maisi fi'aga ua te atu i le tatou malanga ta'apilo mai nei le atua le ipata tau le anoa ma'a ia le ua o mai nei le atua le ipata Ya, ole faltan malole tu mai le tu nga bale la lo. Tam vai pu estanta wata ole sea breeze. Sea breeze. Le la tu la wala la mo o alu nga lalo. Ya. Ole nu le. Oh. Ia ele se fai loilo se tau vai ko pe se me tato te loa ia a fi angal nei o te le dopo maka fu anto ale ngai se sini o le ngwa mo ngai o tato fu ale ngai sapo ngai ya patai o sapo sapo ya le ka ko mai sapo o lo winga uma mata tufu so lo sapo a fai o lo fi angan nei manga i fumu I think every village in Samoa is unique on its own ma na ya uma no Samoa a pe o taulanga pe tua pe savai e unika ia mu'u ia la tau mea whai tu maanga whaalenga nuu whaamatai o pūlenga o kulai lai o le whaasingola o kulai lai alunga i tai o runginga i tai o kulai lai au sapo ele tato te o taimien ne ori mo rupe i pele lei aku rupe ni sapo e malo sapo ya o le wo mai le sibanga le salo ba ngalo sapo na
mai o la papala le ngola wala pa Salani River Bridge. Ia, ole awala papale Salangi I yang wala papale mo. Ka ko la ka ko wa te ngata I o. Oh, ole alula ia pia I pikole. Ya, ka ko wo la ngaka I ka ko makat Salangi. Kasi ngay nguunga nagala fay bese nga haet ni Salangi so ya. Lako string band. Ko sang mo po Salangi. Leila tu palitan malo po lalo ilenga leanga umale. I think ya lalo tu may lalo leanga ni sungami leile vai tafi. O nga tulanga lua Salangi ne pa sinua no ngai ia fai on to fi on ni Salangi ia mai mo mai tam fai al ka ko wala tan ni Samo Entertainment TV ia tu na tu ia le tele o wala ngale ele ma fai manta to mai o sole e mal fai singa I Salangi wow ia mal bai tafela ele tu nga vale le ku mai o kene do pa ko fai tan malo le sai lalo ya kami muda ku ilepit la ta foi mo sa malkim ma ulu vo le fi anga Salani bese fongo le mele fai mai oi pisa what's kuma ma ping for mai si mele tu mai ia le fi anga fal o Salani Falealili la to fale Toamua la ko fa sale o sole free wifi ia ma ila kami kia onga Salani Student Study Center free wifi ma lo Vodafone ia me la ia le fasting pa free wifi wow that's really good wow o ne fi anga sa mo ngia ka wo manatua ia maltato wala tai kaunga mai mo mai sa mo lai fafo ya malo fa mai fo nai ainga salo e so no fia so ani mai nai o mantua malo ainga sa mo ne ole kumu mai falele I li tu tam tau inai tina mala tu pepe na tu mai fo ma le fai ma ulu ya le vo ku mai le sign there free wifi so se vai o Samoa ma fi anga le o le mo le fu pata wa ina o tato te o me sale fai mo ka mi mai piccole le street le ku mai le sale Salani Falealili. It's a beautiful place. Mahir ko ngu. Ako ko to fi angan ne. Mahir ko ngu. Oso man ko nga mo to nga talo au kapal. Kami mai ko la mere tu ko Yo. Palaong ala le palaong alo Salani ya le lau kanga imal palaong Salani na itu mai na tambitia ong ay ya ka ko fo mai pat Samo le eri makuha lo
ko fai mo so kale le belo fa fo ai maru lu ko ka vale ya salami pale alili pa tai malo foi ele no po ko kala e la wal salu la lo I le pito le anga I la lo le wa ngalo po e te le ale u va tu pe u ka de se wala la lo pe no fonga de sa la lo I safe resort Samoa salangi ape u ka de le la wala la ya it's yes o no fanga la le se ya tamatua sa o yai ale sa fa le ngai le pa o le tsunami o vanga umane o le yo pia salangi umarngi na yo ta pala wala ila se fi anga fo ile o mana ile tu na me sale me mola out those plants they look beautiful ya malo ele o isi pa ele o leva ngo le wala pasal ko fala ko salani anto ale pala lo le tu mai ke ngora sfagu ya ole o tato tamilo mai disipito le ola ya ko le o se fo tiabi an salol aka ko paso solo ko isi ya fi anga i tu pe o sa nga pu ka ko kamilo mai le panga ya tato makan ngegas o le ngor ulea fa sale sa teleuta ya apa o san sa tele ya orto fi on ngai saro le highlight tag ya ole va ingale yuta sale sa teleuta bi tele ya saro ni fale no matu ni pea Sale Sante Leuta Angaya Sapunawa on market tire Sapunawa leva mo Sapunawa market on masas Sale Sante Leuta Sapunawa oh pakam kafo iya After all, yeah, Sapunawan nei. Ele ni fai do lo la po fo de nga ka mai. Mo ye si mai o ka pala wa. Dali ole tu mai sa talo. O ilale la correspese de Santa Loe o le ufina tutto Santa Lo ne Santa Lo wala la ngai la ku ka le wala ko so kate ngai kiabi
ai lea I tātou te leo le shortcut ngā le la kaku o I kua tātou matamata atu I tua ai te sangapu ia male tu atola na ia ngai mawhangai oi vai sa vai sorry so ko mai ia ati anga sa vai whai ngau pōru Oliva fo yes ngau su ngami lo ka ngā loi me sa talo la to fale tapua I le tu wala I tai sa talo o le upina toto ya anaya malofo tapua ia o tau mapai atu tātou ara ata Samo Entertainment TV ia abatua tātou wata au nanga mamnu o ye Samo nei ia ole kasi nei tua tia sosoani ia nai ta mapo I matina ole mapai to I malanga mai Samoa o na ua puru pulango to soifua ia manisi po yo tātou e whainga luenga wale ia te kai misa wa I ta pao mai Samoa wa o manatu wa ye pu ele yaku le wale mapai na pu atua tātou ia ati o nga uma ia wala wa yela wa kere kako at least you can see something of your village in Samoa. Patai le tual ne yaso matangutia le la. We give all praises to God for loving us. That for God so loved the world, ia le fai maua. Tu ua le langi au mailo na tali pele to tasi na ia le pano se tasi. Patua tua ia te ia ai maua le ola pa papau. Ia ono whanga nei ma tātou a whiaonga tātou te le tu maula no nei. A o iai le langi wa sāu ia Yesu mo tātou. Ia leu matu sa talo. Ia le nopo lai. O ele sinu lela kako anga ia ti ai. Dale mele fe mai le mele. Kei pool by Ula Beach Palace Fishing o ia ungala ia si fale ngā tai o Beach Palace ia male au whangoka ia o ele nuu lea Aleisa salo tātou te maua le ngōle nuku ne ia a lau papale ia maota oi maota o ma Beach Palace pe la le ele me Aleisa ngōle na whiaonga tu mai anga maota o ma Tapa pale a lili. Oh, okay. Tapa. Lai whaasanga I o ilingo tapa pale a lili. Tapa pale a lili. Ya, oleh bersama mong ada kumai ya
le ngō le nu lea. Le ngō le se ngō. O tapa le nga i ele sae nea nga umaku. Ia aka. Lela tu mahine. Ai. Wow. Oh, sorry. Wow, le do ale ngole do la papat. Wa fengi le ngo le kusingo le ngo a o taka wa pa ngo fi ang. O sa fi o to fi ka ya. Ka ko ye pa pe. Poutasi Palealili. Poutasi Palealili. Ya, le wo mai Poutasi Palealili. Poutasi Palealili. Ya le fianga Poutasi. Cara, ya Poutasi. Muli le lenga ila wala. Koko sa, koko. Ole koko la ele sipito. Aí é pô. Poutasi Palealili. O le ngola le ngai tamai e msaro Poutasi mal ni pea o ere mele. Ya, alo ofisial le Poutasi. Poutasi arangi lai tu mai le sain faloloa. Ko manu ya, ma le fua. Au le ya o ta fala wala. A pai le tu mai le la le so. Le Camilo il tato Samo Entertainment TV, Samo nei, I'm sick polo. You know, let's go for a drive. Ya, pa mata fo yo to ya. Polo la non mango le ele misiga kamar ket fongi sao fa ya te le lu o le ala I kai o sa le lu o Poutasi o longo ngai ku se mai le tu la tele e ka ko fera se sa le lu ola ke le ulu lunga la wala ya le si wata o ye ta ya ke le ulu le lunga la wala ya lo langa fa Samoa ini ya sa bali mai le spiko mo oi la le ngor bu le si
baba ya pe ka pe lo le mo le le me se mo tu ma yel ya le fi on me ya sa mo ya sorry le ko fa lo mai po ya fi anga le ni fa lo ilo ya tato mata ngo fi mo la wala wa New Zealand fu Samoa fu ala mang Samoa Fatu feu o studio, okay. Ada mesti ada tak boleh ngomong. Olo tato ya ila tu pale ale ni le ke aku pokas ya de mawa ya le fi onga le tato te el termine opera welcome to what Salelua, Salelua. Ole fa sanga ole. Unga o Salelua le o te akwa. Salelua la o te akwa. Na le fa sanga ole. Forest Division o ngai te. Kongongira. Sa o mele o le bana ya so ya sa fa ngalo le malo. Sa ya le. Officially kongongira. Ya, ba ko do vai bao le. Pede. Siumu-Saanapu village. Yo Siumu-Saanapu. Siumu-Saanapu ni be pale alili. Sale ruolenga uma tune so mai ma Siumu-Saanapu. Kere uma tua ya le fionga ni Siumu-Saanapu. Tele o matua le mo le nuku le nei ya so o samo ai le malanga tu New Zealand au Siumu-Saanapu anga ya ni ngra sa anga pero fa ya tu o le mata mo fi ele asen o fa le ton they are very unique on their own anga ya so beautiful mai ola o se mai la mat ko yo kare o ni sam I think I Siumu-Saanapu ele yo ma falo no lo atu falta wa e ma ya mo ya Siumu-Saanapu ya ba ai la le o tatu o mai ka ko piki e mai mai na ya tale te mai mo ai Samoa porque la o tala ka pu atu ya pia te da o video so pia an salo ese video mo mo fa ta milo va penele moto polo ya se stai le lumana pa o to e malanga mai Samoa o la mai fo ya na tato ole savai ka milo fo savai salo por motele sala fai de mal tolu tu la camino ta ba vai ma sai ta milo savai ya talo fo le tu ya mo ngi lao le pa ta wal na fa mo la tolu mo sala fai aí lo pot parle sa oh nella
pea Siumu. Ia le whianga Siumu lea la tātou whātua sori iai. O, te ngā fua Siumu. Aia, paro Siumu. O, e la mo nai tamati a onga. Ia o I la le e o soile a fuki. Ia, o le shortcut la le diku anga kaumakau. Le o sa koi kia vi, a la kako le o le la tata ni da tuai kua I. A o le wala la o sa kia vi, shortcut kau e pia. Ia le kako pe kako makamaka. Siumu fo le te sini patan malo na ko patan malo le. Aí o lá olha só. Sinalei, resort, Sinalei foi lá outra puni, sa pe sao pe a te o sea o sa ele ka ke fo le news sa pele pen ta puni te mit covid po o kapungi ya la po to tala tele o multinational te nei a o Sinalei le tu anga pale ila lo tu ile Sinalei so o mai malesi patan malole kokonga Mga iya po iswatan malon na tubo dungat sam. Ay wala fa wag ka ko fangam lang. Bakang tataw no itia. Yan po na ito no o letso. Maro kiki. So Siumu. Beautiful. Nea nai la au ia teu mai au ta fai o taluana fai ia por calamenia tu lisi mole so beautiful colorful ia o lanu ia Samoa popo lang moanga malangumu lang o tatou fua look at that il lato palakapua lele tu tau wanga bali Mulibai sa fata ya deu kako mai mulibai Siumu mulibai sa fata mai ko Siumu ne ya no fo ne la ko fa fe no wala papa ngai ton ta fito alla wala papa la ne o koala Mamaya Amatul fatan tau le fatan malo le tau fuana po matul tala noa po manitio malo o se tasi o tinamala na whana o to lua ua whaafia se furu na tau sa mo le tinai titi nei
Pa mai sa alu fu na isi moto al Pasifika ai titi ai e Samoa. I think o lesi mele tia tanga tau mai o le value o tupe awa e alu I a sa mo New Zealand le tonga o le tala New Zealand e karafu le tonga fa mai a e alu Tahiti wa sa malanga fo nai motu ia ma se mato aina a alu la o Tahiti pia e almost full senge longo vinga pa u eseles le pasu sen le o la tala New Zealand pe alu Tahiti o no no fasika nga ka tu me ya sa mole sa mala tala New Zealand tala no sulu pe tala no sulu mon tupu I le ba le sa no tasina na ba nga le titi tanga ta mai o le pele o le tupu le o tato mai fafsanga le la o ko manga ia mai I pe ku le sa au ngai sinu ia le ngi fa ai do ya pa tai titi sa le makakolo papanga e paeloa pasanga o le fatsale tu tau pa tonga le tua I pasanga ese ate unga o isi o fua o isi nga o na tama I fu o la iti Fusi Primary School o Fusi pasanga le ui Fusi Aia pai ka mai sungu la dis ole o ko se mo po fu a ko mai ku mai iso pe ya fu o ma tu nu la ye o aia maro fosi aia ya fie fo ye malanga fatasi ma oe I'm so glad to take you, my friends all over the world, on this tour of Apia. We're gonna split this down to so you can, if I buy, tanto watale pa tu na tu luar tanto walata Samoa Entertainment TV. Aia, le watele mai fo ifu ai. O fusi ana ngai pe a. Ona I te si pa ai do lo wa tu le mai. Hey, at the sun. Beautiful. Di say mo e pengesa. Oh, pasala le mo ya pengesa. Oh, okay. Yeah, malo e pengesa. Baye. O baye la. Ale mo se ya fangai. Yeah, sorry. O baye la sa o ala. O baye, ya le fi on me baye. Fi on baye. Tu salenta to ta milo atu nga ikwale bakale u ka ko wi mai resipiko. Recipito neo por baye ole tele per Samoa le tu mai ui ma le per Samoa le tu mai baye ole ma ngai beautiful oi telo tupe na fai le fale todo Mga yun. Malo ba ye? Ya malato falta po ito na tumalitu ang bale. Maya tu dato wata kelele ulu. Kelele ulu ang tafala wala. Faloloa le tule ang bale. Maya faloloa nga. O kele faloloa le tua inu tua le vo wa. Wa run the site Salo lai lisi ya yu tatu tangata Samoa site. Fayela ko business. Kaya ano ba ye kero wale de is faido lo. Ya ale faido lo mun ba ye. Fayela ba ye umal dem kwa ma ya ba ye la to.
Kawanga nga tau mai ka wala. Sa lot mamun pelang ngi le lot fanga lot fanga okay lot fanga lot fanga pe o le singu o lot fanga o le singu o lot fanga ya mata mo fi fo ne fi on ya lo fangani la nga le fi on fi me la yo lo fanga le nga ya le na ta watu mo ya pe ya lo fangal ne Loto panga sa tawa ya le fi anga sa tawa le la ka ku ya tuai le u ka ku o mai lisipito ku mai sa tawa pa so ku sa ngapu so sa tawa na ni Leio, fio anga te tas. E manga ia manu ia to fo nu male. Set up la to fio anga, so le manga ia ken. Te lang wai. Ya. Kalau ro le kule itu tam. Ele ia fapo ia re pa manu ko ta bale ia salpo mele fai matale kale pa oso kan tawanga kamole re kula ta bale ka mo e mai ia le ai tongi elo tawang Listener. Yeah, may Saanapu. I can see Saanapu. We'll see a wall to that. The Kurene brothers, my Saanapu. Yeah, man, so the toko kumara ufa inu wala wala. Lefi ongo Saanapu. Rengi me ke wa Saanapu pa mo la pala pasa. Ele tu amabale. Yam salole walu Saanapu tau bang ono teu ai Salo le ai tele Saanapu lai nung mai o.
Papura wala sangat. Sangat boleh bantah tu mai ya tapi oleh itelele rumah ini Assembly of God laut teat ni salat dela to ate mai sangat wan gitu ya fatta buat fuli tu balik ya boleh faul kanga Siatu ni buat pakfir lah dia tak Siumu yo masih nangis dia ngasa pengaruh kau ikan apa pesa Siumu ya so ya sama na ya laku so sangat Siumu Siumu fo ya illa tu ai tai o tera Siumu ali e tailo lato ai ia le fanga fale se la le fanga ia fale se la le fanga le o tato fato solo mai le o kako lata foi e pia le tūre ni wha le o ai le o tau wanga fōle le wha beautiful Samoa ia nai ai ngai e whai ala tau Mata River kamala ia ke sau e kero e kai ia mai ngofo mai ko ingai lalu o e whakankari ia e tutongi la waru kai e kon ka vale Sampai kalau sampai fast food tak ada, bufuar kena kabat. Ya, opito nu ese oleh fanga, pansela. Matautu ya mkau kulefanga o kaiole yele return to paradise o kani malaya pela tava tonu se kops pe pas fuka tala ke makamaka
Pautu le whanga. Mele. Nah. Ya boleh. Tak lupa lah. Tapi yo mai ya ai ona po nu. Ole panga le nei a ole o mau tino po ile pikongu le. Iya. Ile ko ngal ngal fa ngo fu ama. Malo lava. Oi. Sa pato ale panga. Okay. Assembly of God sa pato ale panga. Pasir panga. Le panga ma pale se la. Oi ola ko fono pa bai. Oh, okay. Ola la fa la to office fo le midionga tala como pa bai. Ya, mereka itu selalu wafel malo Amata. Ya, Malaysia fale tapua ile tu le fale mau. So, so fale dua le ipo le hole sine. Fale se la le tanga. Ya, pasal longa tungala le ala ko tau kan malala Mola nang yo fang apat set na. Okay. Yang ai fale. To pa so fo ya, pa so fo ya lo fio. Oi fa ta lo fo pa ko fa. Ya okay. But la community ya malotu le o ka se ka ko ditole ili tu tau so atu e palse la ya ma tan malala ai e telang no mo I colorful out the door so beautiful. You got yellow, green, you got red. Yeah, malo fatsela. Thank you for your hospitality. Yeah, olela uma ikako ela tapi tato me po at ikako ako le. O tan malala le. Le ukako ako yai. Kako passe ko el fal pui.
Ia, malo se fua. O leo katou o mai I, I think o Aleisa, Aleisa, Patpakiu. Patapua ngai ku mai Peter na, kere ko ngā whae. O nuu nei o lo o iai ia tere ko i nai. Patoanga la waina, le to tele ala to na make. La tala le tu mai la ulu le ai o. Patsama monga le tu nga vale. Para e pasika tamale. Ia le te anga o Aleisa, ora nuu nei te lea ngata po le akats e no fai. Ta ngā lulu e fo, fai whātoanga, fai ala whātoanga, e mai se ala au ainga. Ka isi, di, tamatu. Sa loa e sa bali makiki e. O le tōtelo nā tōlo whātauina ia lātu fo ala au aina o nei e maranga tuai. Mawulunga le no whangal nei, te ba aia tonga I le loho I le sami. Process, ia la kore kofi le e marikoko, Te wa i au tapala walanga o pātoanga, e le o pātoanga. Ia, wharonoa, tu mai tā vale. O so, kere la ia. So, kere la ki te pasika ia pa whae kuma I wharupe. O I se me te iti anga iai. For sale, ia, ola. E mo tu ma whatau mai pongo ia, au tafu. Kasi de. Tak balik lulu wala papal lah. So have to look at. Yung ilale yay bale. Makan pangilale wait for the kapag dito sima ya te tai te. Julia, alo kero ba ia ko ele nin sima po malolo le so what le so ang so lua ele sina na po o Julia le o la tu fu I pai awala pai sima ele sima singa nga yo mai kau usa mari kulel ta awar keleli ya ta usa mari de kulel ta ba ya olei no atu ia le tu nga pale le no atu ia ta ia pia
Fai marua lunga lunga whangai ngai wai mau lunga. Mai e pare. Ola, mai e whalang mga kiri le tu mai. Ngai pare fau I au te rewa ai mo iai. Abe whaai tete I sa mangai le tautu wapu. A rewa kwa iska amare sa ngau ai le tau o mai piko le mau te wakwa. Aleisa. Pasinge awana masengo. Ele Yesua mai pito le te Yese. Ola. E ke dese ngā buenga le whanau wha ma umani pito I uta. Oba masikoru pe wha e kal te leo whanua le kikira ki e. Ngai whali, ola, relax. Se ne whalolo ke rewa ai mō mua iai, whalolo te lele, ona ala. Pe whaloloa te lea e multi-purpose, whaloloa I ei mangisi office e au tawha pea. E fau la le whale la sa au nei le ele I whaero COVID-19 e nei se whale whapelo. Ia, ma o lela ua tātou to, ia, ma o lela ua tātou to o mai I te senga, le ua sa o ma tātou ta misangan tātou ia tu o le tuatu leo le ngoa maa I lauri I mo taa kaku ka amira ku ngā a le ua tātou I mai I senga o ngala o le ua sa o ina ia polu tātou ta misanga se pa ngai la le alwa kuanga I pui paanga I o malai pa lele tau tuai whalakai ia ngā sa o leo kako ngei polu a le ua tātou to e tau nuk mal tau langa senga ia lai tanga ia kui o sami faisi mau lunga vaenga lea lalo atu I le tu tam tau le ele orata paro loa ia al falsao le lo pope le tuanga vale pa ka po ele o kulepa o ire ka po isto le fai man ma ke kile I o fala au ainga ia o me tau ma famata fama tole ko vale le falsao ku le pale le ku le kam ka ga anga bas fama tole ku kam ka ia le maleta alo ko na mato ya mereka anu le tu tau dan you know security o pe ka bal kami aku ko I pantalo
mule ka te ine vai ko la wat sai ko lu siak li ku ini ni fantal pada a malan sokka malai tiko i uta i o ia fai kirkik ia se fale le tule papa mi ko kalangan fale au paso ga ko o la lo ko o la official le lo Kakili, kau malu pun iya. Kalau kisah leo le, dia ilah kakoi diri na. Leo dia. Kan mulai nunggu. Dipir kira yung mga iya sa yung tawid doon mo. Oh iya, ada lantai. It was sweet, but I will leave a put it into your matsap. Ya, tanto para aude pito ner. Ya, kat pada aung mah. Ya, di maka ya, ini kom ya. Itu mi boleh kuah. Wah, ada jauh pe kom ya. Di mata lah, pe kale. Mengalu fok, bebas. Soka ia le tutam tau ine kuling era soka au le pito atua tua le wakako ke mai ola ye kako fatsisi ne mafa le ko imal kako tiu man e foi mo meu le foi ia sisi ngame mafa le foi le misamo eu esse faltalo, que eu não pular faltalo daí. Ya, oleh mereka kalau ku enak.
fale ku mai ku se piko le te re po ala fale Kona mato nei ia le I wharo roa ia. O tu atu le ora sa kulela wala leo sa pai te vai te luka sa mai o lea. Mana taalo tua nato. Ia kawai o te Willow Road le lai e ofa la fale. Telo le fale. Kene ngai ai ngai foi te kei. Salo I vai telele. No whanga kwa o pa maga pama telo ka mai awala ton. Man tu fo ka ko o sa mo le fa ai mo mo ora apa o le o ma ali te wila. Kira la ko yo stop sign ni ya sama ku ni ya o kel la ko asinge o wala o le pisio la wala le ya wala na te o ko ma ya tama street de ko e ui mai le main road le o lea mga tai atu e malesi main road le ai o mga ko ke le ala tu ko le mo fu ngai kiri fo ngai ka mai ma ke ki pale sa o piko ngai o lo tu le ya ia le li mai ko ke lo lot sidi aku le tele o fale sa ma nga ye ke o ke le mo no fale fa fi tia night maps na ai fa pena fu no ka ne mai o ye le tu tam tam ya o me lo wala la le tu elo fale o te wila la o le vai sa no te wila sa we alu lo to yang mal ta vale le o te wila la le ya lu mo ke wila ya ola po the street le right why o ke wila su wila o le mela o le ya te wila le wa kai Aleo sa wala kama ingo wa sa to wala mali ngo so ya kire ngai kama ma ke kilai ya lawa teate street lawa teate sana sa wiki se solo I wale wa kele ngale ai mo awala sa ya na wala ko fasile ba nei lo fale e street e sa tele la ya lau ki le tu nga ba sa fa pela ma kele street kele ya wala kele ya ngo sa fa tu wa
Alo ole wala le me. On the main road dan ngai. O te wira o ila le se mai pas. O le tela la o na ko ngai fo le o le fa mai nga o nga mo pas. E o mai ila wala le fa tadi e. O le watu ala le ke wira le tau kai le. Le va pui pa ama Toamua. Le wala ngai. Ia o le primary school a ele. Wa lua fare sale so aku koru le I tamai space sale tanga ya o le primary school a ele ya la wala le se mai pas ni yo mai ka Toamua ta ya o car wash fishing trip kwa kera fishing trip le we samo tamin ya this far olo kedele o saina fas lolo alle lenda lewa ro this saina the Willow Road ya ya ia le asu te ronga bunga ka fungai ya o matu fanua le I le tuanga bale a makakuhi ya toa pa justo ina kasi mawanu mo le engare tua tuai ya iu mo le fale tai le li iwa koyo o mai fanua ya tatu ta faong fa mo sa fa mo dia inga no sila fo ya ada utau no mai fale ani le matu ain ma uam sia ma fa na sa mo nek ya ta balla le kuku la no perka bale se do sa ko na yo fo